¿Tu pareja ronca y no puedes dormir? Te traemos un remedio casero para eliminar esos ronquidos. Prepara una infusión con 1 litro de agua, 6 hojas de laurel, 6 clavos de especia, 2 cucharadas de orégano y 2 ramitas de canela. Deja que hierva y que repose durante 3 minutos. Cuélalo y tomarlo después de cada comida. Deja en los comentarios cómo te ha ido y si te ha funcionado. Si no te ha funcionado, siempre podrás mandarlo al sofá con el perro.